Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E ʻo tā mātou e hinaʻaro nei, nā roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo, te tiʻaturiraʻa rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, i te faʻataeraʻa ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i tōna hōroʻaraʻa mai i teie fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Atua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa ia i tāna parau. Arataʻihia rā tā tātou mau manaʻo i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira te mau vāhi i te reira ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou mau faʻanahoraʻa, mau hoa here ē, fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, e nā te Atua ʻoutou e haʻamaitaʻi atoʻa i roto i te roaraʻa o teie nei taime, faʻataʻahia nō tātou, nō te hiʻo-faʻahou-raʻa mai i te tahi mau parau tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o te Atua nō tātou i teie nei mahana. Nō reira, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu roa mai i teie nūmera, nō tō ʻoutou mau manaʻo ānei, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui mai i roto i tā tātou parau i teie nei poʻipoʻi. Tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou i te mau tāvini o te Atua, tō ʻorometua a Steven, ʻia ora na tō ʻorometua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa. Tae noa atu ia Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie. E tae noa atu i Taufiti rāua Tihoti, rāua tei haʻapaʻo i tā tātou pitopito. Nō reira, ʻia ora na atoʻa rāua, e ʻo rātou atoʻa tei mātaʻitaʻi mai ra ia tātou nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa, te pae ʻūtari, tā tātou e parau ra te Facebook, mai te peu tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia ora na tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, eʻita tātou e haʻamārirau, haere tātou i roto i te parau nā tō tātou Atua, terā rā faʻaoti mai Papi Willie i tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Fānaʻo mai tātou mā te miti i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tiʻi i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tītiʻa i te pāruru ia mātou e tae roa mai i te poʻipoʻi ʻāpī. Tā ʻoe i faʻahoʻi faʻahou mai ia mātou i roto i teie vāhi. Mātauhia e mātou i te mau mahana atoʻa i te paraparau i te tahi tuhaʻa nō roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa mau. Nō reira, e tō mātou Atua, ʻaita tō mātou e ʻite nō mātou iho, te mea rā tā mātou e tāparu ra ia ʻoe ʻia parahi mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto pū ia mātou, e ʻōna e tō mātou ʻorometua i teie mahana, mai te taime haʻamata e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. I roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te mau ʻētāretia tei pāpaʻihia i roto i te ʻApotarupo nā tātou, tā Ioane i faʻatae i nā ʻētāretia e hitu i rāua i te piʻiraʻa a Ietu Metia, i roto i teie parau faʻaʻiteraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te ʻohipa e tupu, e hau ʻoia e hoʻi mai ai, te mau ʻohipa hopeʻa o teie nei ao. Tē faʻatae ra ʻoia i teie mau parau i te ʻētāretia nō ʻEfetia, ʻo tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma i maʻiri ia tātou, i teie hepetoma iho nei, ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau nō te ʻētāretia nō Temurina, te parau o te ʻētāretia nō Peretamo, e te parau o te ʻētāretia nō Tuatira tā tātou i faʻaoti na inanahi na, e teie poʻipoʻi e hiʻo mai ia tātou i te parau nō te pae o te ʻētāretia i Atia Maina, ʻoia hoʻi te ʻētāretia nō Taratia. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, ʻua hiʻo mai tātou inanahi nei i te ʻāʻamu nehenehe o teie parau nō tā tātou e tuatāpapa iho nei ʻo Tuatira, te faʻaitoitoraʻa a te Atua ia Tuatira ʻia hoʻi faʻahou mai i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E i teie mahana, taiʻo mai tātou i tā tātou parau, tei roto ia te ʻApotarupo i te pene 3, e taiʻo mai tātou i nā ʻīrava e ono mātāmua o teie nei pene. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 1, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻētāretia i Taratira. Tē nā ʻō mai ra ʻoia, tei iāna te vārua ra o te Atua toʻohitu ra, e nā fetiʻa e hitu, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e iʻoa ora tō ʻoe, tē pohe noa ra ʻoe. E ara, e faʻaʻetaʻeta i te mea riʻi toe i fātata i te pohe ra. ʻAore hoʻi i ʻite iāʻu i tā ʻoe ʻohipa i te mea maitaʻi, i te tiʻa maitaʻi raʻa i mua i te aro o te Atua. E tēnā na, e haʻamanaʻo i te huru o te fāriʻiraʻa ra, e te faʻaroʻoraʻa, e mau maitaʻi taua parau ra, e tātarahapa, ʻia ʻore ʻoe ʻia ara ra, e roʻohia atu ʻoe e au mai te roʻohia i te ʻeiā ra, e ʻore roa ʻoe e ʻite i te hora e roʻohia ai ʻoe e au ra. ʻĪrava 4, tē vai na ra te toʻofenu puʻe taʻata i ʻō i Taratia ra, ʻo tei ʻore ānei i haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu, e haehae ia rātou e ʻo vau atoʻa mai te ʻahu teatea, e au hoʻi rātou ʻo tē riro iāna te rē ra, e faʻaʻahuhia ia i te ʻahu pū teatea. E ʻore roa vau e parai i tōna ra iʻoa, e parai i tōna ra iʻoa i roto i te puta ora, e faʻaʻīhua ra vau i tōna iʻoa i mua i te aro o tōʻu Metua, e i mua hoʻi i tāna ra mau merahi. E te riʻa tōna ra, faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻētāretia ra. Tā tātou ia taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻo tā tātou ia hinaʻaro nei te haʻamāuruuru i tō tātou Atua nō teie mau parau maitaʻi tāna i faʻaʻite ia tātou. Nō reira, te ʻorometua, ʻia ora na paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie pō, teie poʻipoʻi, tā tātou tuatāpaparaʻa, te ʻētāretia nō Taratia ia, te ʻorometua Steven. ʻOia, ʻoia, ʻia ora na tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ā? ʻOrometua, nā reira tō Papi Willie, e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou ra. ʻOia, mai te mea ra, ʻorometua, i ʻōpani na paʻi tātou i ananahi ra, te mea, te parau nō te ʻētāretia nō Tuatira. I roto i terā puʻe tau e matahiti 538, haere roa mai i te matahiti 1565. E muri mai te tau o taua ʻētāretia nō Tuatira ra, e mai terā tā ʻoe i taiʻo mai nei i roto i tā tātou nei pene 3 o te puta ʻApotarupo, e te reira tātou e tomo nei i roto i te parau nō te ʻētāretia nō Taratia. Terā te auraʻa, e ʻōmua mai ia te tau o teie nei ʻētāretia, e muri mai i terā hōʻē, i te matahiti 1565, i roto i te tahi tātararaʻa a te tahi ʻaivānaʻa nō te ʻApotarupo, te ʻorometua Winandy, e tē faʻaʻite ra paʻi teie nei taeaʻe ʻorometua tō tātou ē, te tau o te ʻētāretia nō Tarati, tei roto ia te ʻōmuaraʻa i te tenetere 17, haere roa mai i te 18 tenetere. Terā te auraʻa, début 17e, haere roa mai 18e siècle. Te tau paʻi ia i pārahi, i orohia mai na i te ʻētāretia nō Tarati. I roto i te faʻaauraʻa nō te parau, nō te auraʻa o te parau Tarati, ʻoia hoʻi le reste. Te manaʻo terā hōroʻahia ra i te puta ʻApotarupo, i roto i te tātararaʻa a teie nei ʻaivānaʻa nō te puta ʻApotarupo. Nō reira, tē faʻahiahia nei tātou i teie parau. Mea ʻoiʻoi tā tātou niuniu teie poʻipoʻi. Faʻaarahia mai ra, e fāriʻi ia tātou i teie niuniu. Allô, ʻia ora na. Oui, ʻia ora na, pasteur. Hey, ʻia ora na. Et le bonjour aussi à pasteur Steven et à Papi Willy. Hey, ʻia ora na. ʻIa ora na. Oui, pasteur, c'est possible de revenir sur la leçon d'hier ? Chapitre 2, verset 18. Chapitre 2, verset 18, ok. Oui. E aha te uiraʻa? Et si je peux avoir 2 minutes. Enfin, je suis en train de penser par la statue de Daniel. C'est pas une question. Enfin, c'est, bon, j'ai pensé, donc je vais expliquer ce que j'ai pensé. Alors, Jésus-Christ se présente avec les pieds semblables à de l'airain ardent. Enfin, ici, on peut voir, hein, la présence du feu qui purifie. Et puis, ça fait penser aussi au pied de la statue. Hein, c'est un mélange de fer et d'argile. Hein, Daniel chapitre 2, verset 33. Alors, c'est un mélange de nations. Donc, c'est un mélange de compromis dans les églises de ces nations. Et c'est ce que Jésus-Christ va encore retrouver à son retour. Contrairement aux pieds de Jésus-Christ, qui sont comme de l'airain ardent, en une seule matière. Sans mélange. Ouais, sans mélange, jusqu'à la fin des temps. Et Jésus-Christ veut nous dire, hein, qu'il n'y aura jamais de compromis dans son Église. Et il va expliquer du verset 20 au verset 23. Pas d'alliance avec l'ennemi, pas de faux docteurs, pas de faux juifs, ni de faux prophètes. Et Jésus ajoute au verset 27 qu'il a reçu de son Père le pouvoir de briser les vases d'argile. Hein, ces vases qui représentent les ennemis de son Église. Et pour finir, Jésus se présente avec des yeux comme des flammes de feu. C'est-à-dire que Jésus veille sur son Église. Hein, il est attentif à tout ce qui se passe dans son Église. Pour nous protéger des faux enseignements et pour nous amener à la vie éternelle. Amen. Amen. Merci. Ok, et bonne journée à vous tous. Māuruuru, Walter. Oui. Haere tātou i mua. Pē mai tātou i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, ā. Terā mau manaʻo i faʻahitihia, ʻua parau na tātou inanahi nei. Teie nei hoʻi mai tāua i niʻa i te matahiti tā ʻoe i ʻōmua mai, tō ʻorometua Steven, i au te arataʻiraʻa o te mau faʻanahoraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. E faʻatuatihia i roto i tā tātou parau i te poʻipoʻi, tō ʻorometua Steven. ʻOia, tē faʻatuatihia ra paʻi i niʻa i te ʻōmuaraʻa o te 17raʻa o te tenetere, ā. Parau paʻi tātou muri noa mai i terā paʻi matahiti 1500, parau tātou e haere roa atu paʻi matahiti 1600, e ʻōmua mai e te ʻāʻamu nō teie nei ʻĒtārētia nō Tarati, e haere roa atu fātata paʻi ia i te hopeʻaraʻa o te matahiti 1799. Terā ia te tau puʻe e orahia mai i teie nei ʻĒtārētia nō Tarati, e muri mai, tē ʻite atoʻa ra tātou, mai terā hoʻi tā Ietu i faʻahiti na i te tahi atu mau ʻĒtārētia, e manaʻo atoʻa tā Ietu hinaʻaro e faʻaʻite i teie nei ʻĒtārētia nō Tarati. E tē vai ra tōna maitaʻi, parauhia paʻi éloge, e te mau maitaʻi e ʻitehia ra paʻi i roto, tōna ia haʻapaʻo maitaʻi, te haʻapaʻo maitaʻi o te tahi pae i roto pū ia rātou, e muri mai rā, tē vai, e ʻite atu tātou ʻāruʻe, tē vai atoʻa ra tāna paʻi faʻahapa, maori rā, mea pohe ʻoia. Terā te auraʻa, mea huru fifi atoʻa, ʻia hiʻo anaʻe tātou, e nehenehe ia, parau paʻi tātou, nehenehe paʻi ia e hōroʻa i te hiʻoraʻa, parau tātou, maitaʻi roa, i roto rā te hiʻoraʻa a te Atua, nehenehe te Atua ʻia hiʻo anaʻe mai, ʻaita e ora tō roto, mea haʻapaʻo noa paʻi, parau tātou, mea haʻapaʻo ture ānei, ʻaore rā mea ora noa mai terā, e ʻaita rā e ʻatiraʻa mau e vai ra i roto pū te faʻaroʻo o te taʻata i roto i terā ʻĒtārētia, e iāna iho nei. Nō reira, tē ʻite ra tātou te manaʻo o teie nei parau, e tē vai ra paha hōʻē vāhi, e ʻāruʻe paha tātou hiʻo mai ē, i roto paʻi terā ʻīrava mātāmua, e vaiiho atoʻa te manaʻo ia Papi Willie, nō te mea, terā paʻi parau ē, tei iāna te vārua o te Atua toʻohitu ra, e nā fetiʻa e hitu ra, e ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e iʻoa ora tō ʻoe, e tē pohe noa ra ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou, mea ora te iʻoa, terā rā, tē pohe noa ra ʻoia. Teie nei e auraʻa parau te reira, ʻua ʻite tātou, ʻāruʻe tātou hiʻo mai ra. Terā rā, e nehenehe paha tātou e hiʻo roa mai i terā parau nō te vārua e toʻohitu, nā tātou ia te reira e hiʻo mai i muri mai, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, nō reira e faʻahaʻamanaʻo ra hoʻi ia tātou, teie nei e faʻaʻite nei Ietu iāna i te mau ʻĒtārētia atoʻa, ʻua rau te mau faʻahōhoʻaraʻa tā Ietu i faʻahoʻo. I roto i te hiʻoraʻa nō ʻEfetia, ʻo tāʻu e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, ʻua faʻahōhoʻahia Ietu i terā taʻata i rōpū nā fetiʻa e hitu, e ʻo tē mau i roto i tōna rima ʻatau. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻāʻamu, te parau nō Temorina, ʻua faʻahōhoʻahia Ietu i te parau o te mātāmua, i te faʻahopeʻa o tei pohe, e ʻo tei ora nei. E ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻāʻamu, te parau nō Peretamo, ʻua faʻahōhoʻahia te hōhoʻa o Ietu mai te oʻe ʻoʻi matapiti ra. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō Tuatira, ʻua faʻahōhoʻahia Ietu, terā ia manaʻo e parauhia e ʻāruʻe ra, i teie tamaiti a te Atua ʻo tē au i tōna ra mata i te ʻura auahi, e tōna ʻāvae ra mai te veo maitataʻi. E i teie poʻipoʻi, ʻua faʻahōhoʻahia Ietu i roto i te ʻĒtārētia Tarati, i te hōhoʻa, tā tātou e taiʻo ra, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra ʻoia ʻo tei iāna ra te vārua o te Atua ra e toʻohitu, e nā fetiʻa e hitu, ʻua ʻite ia tā ʻoe fetiʻa e hitu ra, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. ʻIa hoʻi nei mai tātou i ʻō nei, e faʻaea tātou i niʻa i terā nūmera hitu. ʻIa parau anaʻe ia te parau o te nūmera hitu, e parau paʻi tātou, c'est la plénitude. Te maitaʻi roa raʻa ia te reira i roto i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa parau anaʻe ia te nūmera hitu. E tē ʻite ra ia tātou ē, tē vai ra nā vārua e hitu, e tā te ʻīrava e parau ra ē, te fetiʻa e hitu. E au ia tātou ʻia māramarama, Papi Willie. Teie nei, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e tātara mai i au i te faʻahōhoʻaraʻa o Ietu i roto i te ʻĒtārētia a Taratia, i nā vārua e hitu, i nā fetiʻa e hitu? E parau riʻi mātāmua, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E, ʻia au i teie uiraʻa tā ʻoe, tāmata noa atu i te hōroʻa atu i te manaʻo e vai ra i roto i te pāpaʻiraʻa a te perofeta Itaia, i te pene 11, e te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2. E taiʻo atu ra vau nā roto i te reo farāni, mea huru māraʻaraʻa riʻi paʻi i roto i te reo farāni. Nā ʻō ra, les sept esprits de Dieu, te esprit mātāmua, l'esprit de l'Éternel, l'esprit de la sagesse, l'esprit de l'intelligence, esprit de conseil, esprit de force, esprit de connaissance et esprit de crainte à l'Éternel. ʻIa tātara anaʻe tātou i teie mau parau, teie anaʻe te mea e vai ra i roto i te Atua, ʻaita e vai ra i roto i te taʻata. Nō te mea, ʻua hinaʻaro te Atua i te haʻapāpū ē, i roto i te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu, tei iāna anaʻe te parau i te mau ʻĒtārētia e hitu, e te hōroʻaraʻa i te tauturu i roto i te mau ʻĒtārētia tātaʻitahi, mai tā tātou i ʻite mai teie mau taime i maʻiri aʻe nei, faʻahitiraʻahia te parau nō te mau ʻĒtārētia e hitu i ʻAtia Maina. E mai te peu e tē riro ra ʻo Ietu, e ʻoia te arataʻi i te mau ʻĒtārētia tātaʻitahi, mai te ʻĒtārētia nō ʻEfetia tae roa mai te ʻĒtārētia Raotitea, e tāpaʻo faʻaʻite ïa ē, ʻaita te Atua i hinaʻaro ʻia hahi ʻē tātou. Hōroʻa noa mai ra ʻōna i te tahi mau faʻaitoitoraʻa ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe i te faʻaitoitoraʻa tā te Metia e faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia horo noa i roto i te mau ʻohipa e tupu nei i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, mai tei ʻitehia i roto i te taime i muri aʻe i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Nō reira, i roto i teie manaʻo nei, tā te perofeta Itaia e hinaʻaro mai nei, te hōroʻa mai ia tātou, teie nā ʻĒtārētia e hitu ra, ʻo te vārua ïa o te Atua nā mua roa, te vārua o te paʻari, te vārua ʻite, te vārua o te haʻapiʻi, te vārua o te pūai, te vārua o te ʻiteraʻa, e te vārua o te mataʻuraʻa i te Atua. Terā vārua e mataʻuraʻa i te Atua, tē vai ra ïa terā parau tā tātou i mātau maitaʻi, ʻo te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te aha ïa, ʻo te mataʻuraʻa ïa i te Atua. ʻIa haere mai tātou. ʻIa haere mai tātou i niʻa iho i te parau nō nā fetiʻa e hitu. E aha ïa te auraʻa i te parau ē nō nā fetiʻa e hitu, nā fetiʻa e hitu, te huru ïa o te mau taʻata ʻo tei ora ana i roto i te mau ʻĒtārētia tātaʻitahi, e ʻo tei e poro ra i te parau nā te Atua, ʻia au i te tītauraʻa tā te Atua i faʻaʻite i roto i terā ʻĒtārētia i tōna tau, terā ʻĒtārētia i tōna tau, mai te reira taime e tae mai tātou i teie mahana. Terā paʻi ïa te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, tē hoʻi nei tātou i roto i te reira parau, māuruuru maitaʻi Papi Willie tō ʻoe haʻamāramaramaraʻa ia tātou i roto hoʻi i teie Itaia te pene 11, tā tātou i faʻaroʻo iho nei i roto i teie taiʻoraʻa, tē ʻite ra ia tātou i te mau maitaʻi e vai ra i roto i terā hitu vārua. E, ʻia hoʻi nei mai vau tō ʻorometua Steven i roto i te parau nō terā paʻi hitu vārua. E parau paʻi tātou ē, e ʻitehia terā taʻo parau i roto omniscience. E aha te auraʻa o terā parau omniscience? Tōna auraʻa, ʻia hiʻo nei tātou i terā parau, ʻia tātara, ʻua taiʻo vau i te tahi puta tātararaʻa manaʻo, dictionnaire, i roto i te tātararaʻa o te reira mau manaʻo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē te auraʻa mau o teie parau omniscient, science, terā ïa tātararaʻa ē, ʻua ʻī ʻoia i te ʻite, tē vai ra terā ʻite mure ʻore, la sagesse éternelle, le savoir infini. E terā te auraʻa o terā parau, ʻua ʻī te Atua i terā ʻite paʻari, ʻaita e mea e toe i roto i te Atua, nō te mea nāna i poiete ia tātou. E terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, mea nāfea Ietu i te faʻaʻiteraʻa iāna i roto i te ʻĒtārētia, tā tātou i tuatāpapa ra nō Taratia, i te parauraʻa ē, ʻo vau te ʻite, te paʻari, e te faʻahopeʻaraʻa o te mau mea atoʻa. E tā Ietu ïa e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, mea nehenehe roa teie parau nō tātou, tō ʻorometua Steven, ā? ʻOia, ʻoia, ʻorometua, māuruuru, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tātou i te faʻaauraʻa o teie nei parau, terā te auraʻa, ʻaita paʻi paʻari hau atu i tō te Atua. Mai tā ʻoe paʻi e faʻaʻite mai ra ia tātou terā parau omniscient, te paʻari, parau tātou faʻahiahia roa, mai te peu tē vai ra terā paʻari, tei niʻa ʻōna i te mau paʻari atoʻa, maori rā, tei roto anaʻe te Atua i taua paʻari ra. Tā tātou e māuruuru nei te ʻīrava, ʻo tā Papi Willie e hōroʻa mai nei, i terā paʻi, Itaia 11, ʻīrava 2, e te faʻa faʻaʻite pāpūhia ra ia tātou i ʻō nei, nā te tiʻaraʻa o nā vārua toʻohitu, e ʻua ʻite tātou te hitu, ʻia au te haʻapiʻiraʻa atoʻa a te parau a te Atua, e nūmera atoʻa teie nā te Atua, e haere atoʻa i ʻō atoʻa te tāpati i roto, mea rahi te mau mea, nā pū e hitu atoʻa, i ʻō atoʻa i roto, mea rahi te mau e faʻahitihitihia i roto te Pīpīria, i niʻa te parau nō te hitu. Parau nō tātou, terā te nūmera, parau tātou te nūmera faʻaauraʻa, i te paʻari rahi, te maitaʻi rahi atoʻa, nehenehe parau ʻorometua, faʻaʻoromaʻi atoʻa, e pārahi ra i roto i teie nei Atua, ʻo tē faʻaʻite ra i tōna here i tō Tarati, e faʻaʻite atoʻa ra i tōna paruparu, e aha te rāveʻa, nehenehe teie nei ʻĒtārētia e tauturuhia, e ʻia maitaʻi mai ia teie nei ʻĒtārētia ʻorometua. Nō reira, muri mai, haere atu ai tātou i roto i te mau ʻīrava e tīaʻi mai ra ia tātou. E māuruuru maitaʻi e te ʻorometua, ʻia faʻahope tātou i teie ʻīrava, te Papi Willie, e faʻahope nei tātou i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra paʻi ia tātou parau ē, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e i ʻō aho ra tō ʻoe, tē pohe noa ra ʻoe. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te mau ʻĒtārētia tā tātou i ʻōmua mai, mai ʻEfetia haere atu i te ʻĒtārētia nō Temurina. E, ʻia ʻōmua anaʻe Ietu i te parau nō te mau ʻĒtārētia, e faʻateitei Ietu, faʻahanahana Ietu i tō rātou mau maitaʻi, tō rātou itoito. E i roto i te ʻĒtārētia nō Taratia, tē ʻite ra tātou i te taʻa-ʻē-raʻa. Teie Ietu e ʻōmua nei, nā roto i te faʻaʻiteraʻa ia Taratia, tōna paruparu. E aha te paruparu tā tātou i ʻite i ʻō nei, tē parau ra mea ora ʻoe, terā rā, mea pohe ʻoe i te pae vārua. E te auraʻa o teie parau. Tē ora ra, mea pohe rā i te pae vārua, e aha te auraʻa o te reira parau, i roto ia tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, e au ia tātou ʻia māramarama, e aha teie tā Ietu e hinaʻaro nei, ʻua pohe ʻoia i te pae vārua. E hoʻi mai tātou i roto i terā matahiti i te ʻorometua Steven, tā ʻoe i faʻahiti ra, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama te ʻāʻamu o teie nei ao, e tōna parau, tūʻati ʻoia i roto i tā tātou parau. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Tuatira tā tātou i paraparau ihora inanahi nei, matahiti 538, faʻaea atu i te matahiti 1517, e te reira te ʻōmuaraʻa te parau nō te reformatio tā ʻoe te ʻorometua Steven i faʻahaʻamanaʻo na ia tātou inanahi nei. ʻIa parau anaʻe ia te parau o te reformatio, e teie hoʻi ia taʻata rahi tūʻiro mātau maitaʻihia i roto i te oraraʻa o te Teretitiano, ʻo Maratino Rutero. E nāna i, ʻua tiʻa mai ʻoia nō te ʻaroraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa, tā tātou ia Papi Willie ʻo tā ʻoe i taiʻo mai inanahi nei, te mau haʻapiʻiraʻa hape ʻo tei tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea ʻua ʻānoʻi noa te porotita e te oraraʻa faʻaroʻo i terā tau. ʻUa haere mai ʻo Maratino i rāpae, ʻua ʻaro, e teie mahana, e ʻite paʻi ia tātou ē, e aha paʻi te huru o teie nau taʻata. E aha paʻi te huru o te reformatio muri mai i te matahiti 1517, e mōti atu i te matahiti 1798. E aha te ʻohipa o tei ʻitehia, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e reira teie nei, parau paʻi tātou e pāpā e tuʻuhia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ā? Nā teie ia tenerara Berthier i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻāfaʻihia atu ʻōna farāni, mau atu ra i te nō mana, haere mai nei te reformatio i roto i tōna oraraʻa, te vāhi fifi ra, te haereraʻa mai te reformatio, ʻaita atoʻa i taui i te oraraʻa o te Teretitiano i terā tau, ʻaita paʻi i taui. E aha te mea i tuʻuhia i ʻō nei, e aha te mea tā Ietu i faʻahapa nei i ʻō nei, parau mau, tē haʻapaʻo ra ʻoutou i te parau nā te Atua, ʻua tuʻu ra ʻoutou i te Atua i rāpae au i tā ʻoutou haʻapaʻoraʻa. Te auraʻa o terā parau ē, pohe i te pae vārua, Papi Willie. ʻOia. ʻUa ʻāʻamuhia mai te ʻāʻamu nō teie ʻaito te reformatio. Tā tātou i ʻite maitaʻi i tōna iʻoa ʻo Maratino Rutero, ā. Teie taʻata nei, nō roto mai ia i te moine, ʻaita e taʻa e nā hea ʻia parau nei teie taʻata. Mōnahi, mōnahi, mōnahi. I roto i te reo Tahiti, ā. Nō roto mai ʻōna i te mōnahi, e taʻata Purutia teie taʻata. E ʻua tiʻaturi ʻōna i tōna oraraʻa mōnahi ē, ʻo te oraraʻa ia te reira, ʻaita atu ai e oraraʻa mai teie te huru tāna e ora ra. I muri aʻe ra i tōna tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, i reira tōna ʻiteraʻa ē, te haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia, ʻo tāna i haere, e ʻo tei haʻapiʻihia iāna, ʻaita paʻi e tūʻati ra i niʻa iho i te parau nā te Atua. Terā ia tōna tiʻaraʻa i mua i te mau tiʻa faʻatere, mea nā ʻō ra paʻi te reo popaʻā, ʻua faʻariro paʻi ia rātou iho e sourd d'oreille. E, te auraʻa ʻua tāpiri rātou i tō rātou ʻapoʻo tariʻa i te parau a Rutero, i ʻōʻua mai ai ʻo Rutero i rāpae au, nō te hāmaniraʻa, ʻaore rā nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻĒtārētia, e nō te faʻataʻa ʻē roa iāna i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia Roma, te reira paʻi ia tau. Teie nei, te vāhi fifi, te vāhi fifi tātou i teie mahana, tātou e ora nei i Pōrīnetia nei, ʻua tāʻamu-noa-hia tātou i niʻa iho i te taʻata ia Rutero, mā te ʻore tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te faʻaitoitoraʻa tā Rutero e hōroʻa mai ra. Rutero ʻo tei parau e rave rahi taime, te Pīpīria, te Pīpīria, e te Pīpīria anaʻe. Mai te peu ē, tē faʻahoʻi mai ra ʻo Rutero i te manaʻo i te taʻata i teie mahana ʻia peʻe i te parau nā te Atua, ʻo tō te Atua ia hinaʻaro. ʻEiaha rā ʻia peʻe i niʻa iho i te faʻanahoraʻa i hāmani-noa-hia e te manaʻo o te taʻata, e te reira te fifiraʻa i teie mahana nō te mea, ʻua tiʻa te Teretetiano i niʻa i tōna tiʻaraʻa Teretetiano, ʻia au ia i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra e ʻorometua Paul, tē pohe noa ra rā rātou. ʻEre? E iʻoa ora te iʻoa Porotetani, ʻoia hoʻi te iʻoa, terā iʻoa Poroketani, maoti rā, ʻo te pātoʻiraʻa ia i te hape. Terā rā, i teie mahana, ʻaita i pātoʻi faʻahouhia te hape, mai tā Rutero i ʻite, ʻua fāriʻi noa rā te ʻĒtārētia i teie mahana i te hape. Terā te fifi. Teie nei, māuruuru maitaʻi Papi Willie, terā ʻāʻamu tā ʻoe i nā fea parau i fānau ai mai i roto i tā tātou parau. E te ʻorometua Steven, i taiʻo nei paʻi tātou i terā paʻi matahiti 1517, e mōte atu i te matahiti 1700, hānere te matahiti? 55. 55. Fātata paʻi ē, ʻua ʻāfaʻi paʻi te Atua i tāna ʻĒtārētia i te fenua Marite. ʻEre ānei, ʻaita paʻi terā taʻa mau taʻata i mau noa i ʻEuropa, ʻua haere roa rā i Marite. Terā ia parau tohu tā tātou atoʻa, ʻaita tātou e tuatāpapa i te poʻipoʻi, mea faʻahiahia rā ia tātou ʻia māramarama, nō te mea ʻua rave te Atua i terā vahine, ʻua hōpoi ʻoia i te tahi vāhi, e i terā vāhi mahiʻa faʻahou mai te parau nō teie nei vahine, e te vāhi faʻahiahia rā i roto i tā tātou parau, te ʻorometua Steven. E ʻia taiʻo nei tātou i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ra paʻi te huru o Tarati, te huru o Tarati, te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava i te huru o Tarati, terā paʻi huru formalisme, e? Huru, nā fea hōhoʻa noa. Te parau, terā paʻi e parau e hōhoʻa paieti noa, e ʻere rā te oraraʻa paieti. Nō te mea terā ia tā tātou e tuatāpapa ra i teie poʻipoʻi, te fifi rahi o te ʻĒtārētia o Taratia, ʻua tuʻuhia te fatu o te ora, te fatu o te paʻari, i rāpae au i tō rātou oraraʻa, te ʻorometua Steven. E, māuruuru, e. I reira paha tātou e ʻite atoʻa i tano e te taeraʻa mai te ʻīrava 2, e? Nō te mea te haʻamanaʻo ra te ʻīrava 2 ia tātou ē, e ara, e? E faʻaetaeta. E faʻaetaeta, i te mea riʻi toe, i fātata i te pohe ra. E, ʻaore hoʻi i ʻitea iāʻu tā ʻoe ʻohipa, e te tīaʻi maitaʻi ra i mua i te aro o te Atua. ʻIte ra tātou te tūʻatiraʻa paʻi te ʻīrava 2 i te ʻīrava 1, e, parau mai ra ʻoe terā parau nō te formalisme, ʻoia hoʻi, teie nei e aha ia terā rāveʻa, terā ia, faʻahaʻamanaʻo mai ra te Fatu, e ara maitaʻi iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe e tāmau noa i roto i terā oraraʻa, ʻere ānei? Haʻapaʻo, parau paʻi tātou haʻapaʻo hōhoʻa noa, e? E, mai terā hoʻi tā ʻorometua e parau ra ʻāruʻe, e ʻaita rā, ʻaita paʻi e ora i roto. E, mea pohe terā te ora i te pae vārua, ʻaita hoʻi e ora e vai ra i roto, e terā, mea manaʻonaʻo teie parau, nō te mea, ʻeiaha tātou e nā ʻō nō Tarati nō teie parau, e ui atoʻa tātou, e ara maitaʻi atoʻa ia tātou, ʻeiaha te reira mea e fārara atoʻa mai i niʻa iho ia tātou. Nō te mea terā, e mau maʻi terā, e ʻo tē nehenehe e roʻohia, e ʻaore rā, e fārereihia i te tahi nūnaʻa taʻata faʻaroʻo, e? Noa atu e te rau o te faʻaroʻo, e? E nō reira, te mea maitaʻi ra, ʻaita paʻi Ietu e nāhea parau na, e tiʻa noa mā te tāpō tōna mata i mua, i mua te mau fifi ānei, te mau poroporo ānei o te ʻĒtārētia, ʻaita, tē haere mai ra Ietu i fārerei, nō te faʻaitoitoraʻa, e nō te tautururaʻa i tāna mau tamariʻi, e ʻo tē faʻaitoito nei, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto i te ʻatiraʻa i tō rātou Atua. Nō reira, mea tūʻati maitaʻi te ʻīrava 2, ʻorometua, i niʻa i tā tātou ʻīrava 1, ʻīrava mātāmua. E Papi Willie, e aha te tahi manaʻo Papi Willie i roto i tā tātou ʻīrava 2, ā? E ʻīrava 3, mea faʻahiahia atoʻa, ā? E roto i te ʻīrava 2, ʻua taiʻo mai na tātou, nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 2 ē, e ara, e faʻaetaeta i te mea riʻi toe, e fātata i te pohe ra. ʻAore hoʻi i ʻitea iāʻu tā ʻoe ʻohipa, i te tiʻa maitaʻi ra i mua i te aro o te Atua. Mai tā tātou i ʻite, i roto i te 16 o te tenetere, e tae mai te 17 o te tenetere, ʻua ʻitehia mai i teie mau ʻaito o te faʻaroʻo, nehenehe tātou e hiʻo mai te tahi maʻa taime iti, i roto i te parau nō te mau ʻaito o te faʻaroʻo, te reformatio tā tātou e parau ra, e mai roto mai te reformatio, e 6000 o tei hōroʻahia mai, e hiʻoraʻa nā tātou i tō rātou ʻetaʻeta, i te haereraʻa mai rāpae nō te faʻatupuraʻa i te reformatio ra. Tē vai nei teie taʻata, ʻo John Wycliffe te iʻoa. Tē vai ra Martin Luther, tē vai ra Zwingli, tē vai ra John Huss, tē vai ra Savonarola, e tē vai ra ʻo Jérôme de Prague. Teie mau taʻata nei, e mau taʻata teie e ʻere i te mau taʻata mea ʻohi-noa-hia mai. Mau taʻata rā teie ʻo tā te Atua i paraparau, ʻia faʻaruʻe roa i te faʻatereraʻa Roma, e te mau haʻapiʻiraʻa o tā ʻoutou i haʻapiʻihia, ʻia haere mai nō te faʻatupuraʻa i te tahi reformatioraʻa, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia, parau paʻi tātou e te ʻĒtārētia Porotetani, ʻia vai i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, ei mau tamariʻi nā te Atua. E ʻo rātou ʻo tei faʻatupu i te tahi rururaʻa, ʻia nehenehe te reformatioraʻa ʻia ʻitehia i roto i te ʻāmaʻa Porotetani ʻo tē e maʻa ra i teie taime nei. Terā rā, i roto i te tau ʻo tei haere mai, nehenehe tātou ʻia parau ē, e tau hānere matahiti teie nei, mai te mea ra, ʻaita e tauiraʻa rahi tei ʻitehia. ʻIa au ia i terā manaʻo, tā te ʻīrava e parau ra ē, e iʻoa ora tō ʻoe, tē pohe noa ra rā ʻoe. Peʻapeʻa teie parau. Teie nei, ʻia hoʻi na mai tātou i teie parau, mea nehenehe roa te ʻorometua Steven, te parau ra paʻi vau, ʻaita paʻi, te parau ra te ʻīrava, ʻaita paʻi te Atua i ʻite te tiʻamaitaʻiraʻa i mua i te aro o te Atua, ʻaita paʻi ʻōna te Atua i ʻite ra tō rātou maitaʻi. Noa atu ʻohipa maitaʻi tā rātou e rave ra, i mua i te aro o te Atua, e ʻere te mea maitaʻi, e aha te fifi, e hoʻi roa tātou i roto i te ʻīrava 4. E hoʻi roa tātou i roto i te ʻō i ʻEtene. Mea nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, te ʻīrava 4, tē vai nei ra e tō fenua puʻe taʻata i ʻō ʻoe i Tarati ra, ʻo tei ʻore ānei e haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. Terā, e aha paʻi te auraʻa o terā parau te ʻahu pūteatea? ʻIa hoʻi na tātou i roto i te mea hiʻa i te taʻata i roto i teie nei ao, ʻua tātara te Atua i terā parau tiʻa i roto, ʻua tātara te Atua. Nā rāua rā i rave i te faʻaotiraʻa nā roto i tā rāua ʻōpuaraʻa i te ʻamuraʻa i teie māʻa, mana mai nei te parau o te hara, matara atu ra te parau tiʻa o te Atua i niʻa iho ia rāua, ʻite aʻera rāua ē, tē vai taʻa noa ra rāua, ʻaita atu ra rāua e ora faʻahou ai te oraraʻa mure ʻore, nō te mea nā te hara, terā ia parau tā Pauro e parau ra Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E aha te ʻohipa tā Atamu rāua Eva i rave, ʻua fatu faʻahou ā rāua i te tahi ʻahu, nō te hunaraʻa i tō rāua vaitahaʻaraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ra, tē parau ra te ʻīrava ē, tē vai ra te tahi puʻe taʻata. ʻAita rātou i haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. ʻOrometua Steven, e ʻere ānei terā tōʻeʻa tā te Pīpīria e parau ra ʻo rātou tei mau i teie parau? E aha paʻi te auraʻa o terā parau ʻo tei ʻore haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu? ʻO vai teie ʻahu? ʻO te Metia. ʻO vai terā ʻahu teatea e parauhia ra? ʻO te Metia. Te huru i ʻō Taratia, tōna auraʻa, ʻua vaiiho rātou i te mea faufaʻa roa i rāpae au i roto i tā rātou haʻamoriraʻa i te Atua. ʻO vai, e aha terā fifi? ʻUa vaiiho rātou i te Atua i rāpae. ʻUa ʻahu mai rātou i tō rātou ʻahu pūai, tō rātou ʻite, tō rātou ʻaravihi, ʻua vaiihohia te Atua i rāpae. E terā tā te Atua e faʻahapa ra ia Taratia, ʻua vaiiho ʻoutou i te Atua e tītī, e te mea faufaʻa roa, ʻua haʻaviʻiviʻi ʻoutou i te ʻahu o te Atua, e te reira te mea peʻapeʻa nō tātou ʻia māramarama i roto i teie parau, haere mua tātou haere i mua, fāriʻi tātou i teie niuniu nā tātou, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na. Pāpā, nehenehe e haʻapūai i te paraparau? E, ʻia ora na, pāpā. E fifi. I te anotau. E rave rahi faʻaroʻo te parau, tā mātou parau mau. Tā mātou parau mau. E faʻaroʻo i te tahi tāmata. E ʻitehia i niʻa i te hotu. E tā te Pīpīria arataʻi, ʻaita e tūʻati. E te tumu, te mātāmua mai, tō tātou tupuna mātāmua, tāpaʻo ʻore ai te parau a te Atua. Te ture a te Atua ʻaita i haʻapaʻohia ra. E nō reira, te hara, i ō mai e te ao. Te tae i teie mahana, ʻaita i taʻa ʻē. E rave rahi faʻaroʻo te parau, tā mātou te parau mau. Tā mātou te parau mau. E hiʻo na ʻo, e roto. Te parau ra, e parau. I te roa mai ia Ietu, e tāna mau pipi. ʻAore ʻōna i te mea tano nō te haere ani, e aha te parau rahi o te ture. ʻAore parau Ietu, teie te parau rahi o te ture. ʻA faʻaroʻo mai, e ʻĪteraʻera. ʻAore rā faʻaroʻo mai tātou i te taʻata Tahiti. Pāpaʻi i roto i tā tātou Pīpīria Tahiti. ʻO Iehova, tō tātou Atua, ʻo Iehova. Te faʻaʻite mai ra ʻo Ietu ē, haʻapaʻo i te ture. ʻIa ani pāpaʻi parau rahi, e aha te parau rahi o te ture, te parau mai ra ʻo Ietu ē, ʻo Iehova. Terā te ture. E te tumu ia tātou, e hahi noa ai. E rave tātou i te tahi taime, te parau, te ture a te Atua, te tahi taime faʻaroʻo. E parau atu i te mau ʻorometua, ʻeita te ture e faʻaora. Parau hape. I roto mai tō hau Ietu, te parau a Ietu ē, taʻata e haʻapaʻo i te ture, e ora ʻoe. ʻIa rā hōʻē ture, taʻatoʻa rā te ture te haʻapaʻo. E nō reira i teie mahana. E a fifi. Haʻapaʻo ʻore ai i tāna parau, tāna ture. Nō reira, te parau ra ʻo roto i Firipi pene 2 ʻīrava 21. E ʻimi nei te taʻata ia i tāna, tā rātou, tāna hinaʻaro. ʻAore ʻo Ietu Metia. E ʻohipa Ietu Kura i teie mahana. Nō reira te fifi, i ō noa mai ē. E te parau ra, i roto i Mareko, 12 ʻīrava, 21 tae atu, 30. Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, mā tō manaʻo, tō ʻoe pūai. E tō ʻoe pūai. Terā te parau tītau i mua, ʻia i muri. I mua. Atu tā parau i mua ia ʻoe. Te ture. ʻUa riro ʻoe, ʻorometua e arataʻi ia ʻoe, ia Ietu. ʻUa riro te ture ei mōrī. E tūrama. ʻIa rave te mōrī tū i muri i te tua haere. E te pae o te tāpō. Atu te mōrī i mua ia ʻoe, haere e te ʻoe ʻāpō, e aha terā, e aha terā. ʻO Ietu terā, ʻo te Atua terā. ʻO ia ora. Nō reira te taʻata, i haʻapaʻo i tāna parau, ʻōna te tae. ʻIa parau e tā mātou te faʻaroʻo mau. E nei tā. ʻAita hōʻē ʻīrava i parau e, teie te faʻaroʻo mau tā mātou. E parau ra te ʻīrava, te taʻata e haʻapaʻo i tāna parau, mau pātū, tae atu i te hopeʻa, ʻoia te ora. Nā te auraʻa, te mau huru taʻata atoʻa, e vai ra i roto i teie ao. Hōhoʻa i tō te Atua, e ora rātou i haʻapaʻo i tā te Atua ture. Nō reira, tāʻu ia parau e parau ra. E faʻaea paʻi te parau ē, ʻaita te Pīpīria, e ʻo Tahiti māramarama, ʻia tātara i te parau nā te Atua. Nā te tahi hape. Te Pīpīria ʻua pāpaʻihia, parau nā te Atua mea moʻa, mea faʻauruhia mai. ʻIa tātou parau ē, e te matara te parau a te Atua nā roto i tō tātou reo. Te reo Tahiti, te reo Tinitō, te reo haʻana Atua, ʻo te Atua te Fatu. E aha te tumu i taʻa ʻē i te reo, reo ʻē, reo ʻē, e nō te teitei te ʻāʻau. Fatu, e te Fatu pāpera, e tae roa mai te mahana, e faʻateʻoteʻo noa ra taʻata. Tae roa mai te mahana, nā ia parau ra, ʻaita e matara nā te tātou reo. E nā reira, ʻia tātou e mea tei niʻa i te Atua, te Atua tō niʻa ia tātou. E tū tātou i te Atua i mua ia tātou, tātou i raro, nāna paʻi hāmani ia tātou. E parau tātou, ʻaita te parau a te Atua, matara nā roto i te reo Tahiti, e faʻariro tātou ia tātou i te Atua. I niʻa ia tātou i te Atua. Tano ia terā parau ē, ʻo mea ā, ʻua taui i te tāpati a te Atua, e tātou. Haʻapoto mai te manaʻo, pāpā. E, haʻapoto mai te manaʻo. Māuruuru. E, māuruuru i te reira manaʻo. Tē hoʻi mai ra vau i tā tātou parau i teie taime, te ʻorometua Steven, tē ʻite ra ia tātou i te faʻahaparaʻa a Ietu, tē ʻitehia ra i ʻō nei te fifi, e aha te fifi, E i te ʻīrava 4, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoe ia tātou, te Papi Willie, te paʻi ʻāʻamu, terā paʻi i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, tē vai na rā te toʻofenua puʻe taʻata i ʻō i Taratia, ʻo tei ʻore ānei e haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. E au ia tātou ʻia māramarama i roto i te ʻāʻamu paʻi o teie nei, o tō tātou tau, mai te matahiti 1517, e tae atu i te matahiti 1755, 1757. E aha te ʻohipa o tei tupu, tē vai ra te mau taʻata o tei mau pāpū tō rātou faʻaroʻo, i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, tē faʻahitihia ra teie mau taʻata o tei parauhia chrétiens réformés. E ʻo rātou tei ʻore i faʻaruʻe i te parau nā te Atua, tē vai atoʻa ra terā mau taʻata e parauhia mea huguenots, farāni, tē vai ra terā mau taʻata o tei parauhia mea puritains, e rātou teie e parauhia ra i roto i teie ʻīrava, ʻo rātou tei ʻore e haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu, tōna auraʻa, ʻua mau pāpū rātou i teie parau, ʻoia, tei hea ʻo Rutero, te pupu taʻata o Rutero, te Reformatio, te Porotetani, ʻaita rātou i peʻe faʻahou i te hinaʻaro o te Atua. E teie ia tā te Atua e faʻahapa nei, teie ia tā tātou e parau nei, ʻo rātou tei ʻore e haʻaviʻiviʻi, e ʻo tei mau pāpū, tē parau ra te Atua i niʻa iā Taratia ē, e faʻaʻahu vau iā ʻoe i te ʻahu pūteatea, e terā ʻahu pūteatea, faʻahōhoʻahia terā te parautiʻa o Ietu Metia. Terā ia haʻapiʻiraʻa mārō-noa-hia i roto i te oraraʻa o te Teretitiano, te parautiʻaraʻahia i roto i te faʻaroʻo, la justification par la foi. Nō reira, nā roto anaʻe tātou i te faʻaroʻo e faʻaorahia ai tātou i te Metia. E te reira te mea tā te Atua hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai ia tātou, te ʻorometua Steven, nō tā tātou parau i teie poʻipoʻi. ʻOia, mea faufaʻa teie parau nō te faʻaoraraʻahia paʻi te taʻata maoti i tōna faʻaroʻo, i te mea te reira atoʻa hoʻi parau paʻi tātou te ʻoʻe matapiti faʻaʻohipahia mai e Maratino Rutero. Terā paʻi parau e les indulgences, hein? Te taime paʻi ia, mai tā Papi Willie faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻāruʻera, i pātiti roa ʻōna te ʻapi parau nei te ʻōpani o te ʻūputa o te fare pure. Te 95 haʻapiʻiraʻa, hein? Pātūtū maitaʻi i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. E ʻua māramarama anaʻe te taʻata te reira faʻanahoraʻa, e parau tātou ʻua hope pauroa te mau maitaʻi o te Pīpīria i roto i te parau nō te aroha o te Atua, hāmani maitaʻi, te ture atoʻa tō roto, te haʻapaʻo maitaʻi ra, te faʻaitoitoraʻa, pauroa, ʻua hope pauroa ʻōna i te tātarahia mai e Maratino, nā roto i terā nā haʻapiʻiraʻa 95, eh? Haʻaparautiʻaraʻa nā roto i te faʻaroʻo. E ʻite mai tātou, mea tūʻatiʻati mai te mau manaʻo e faʻahitihia ra e teie nei taʻata nei, e nō te mea, te hinaʻaro o te Atua, faʻahoʻi mai hoʻi, rātou paʻi ʻo tei hahi ra, faʻahoʻi mai hoʻi, i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu, e ʻo tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra i te taʻata, e maitaʻi te taʻata. ʻIa haʻapaʻo anaʻe hoʻi te taʻata i te hinaʻaro o te Atua, mai te pāpaʻihia i roto i te parau a te Atua, mea pāpū maitaʻi, e fānaʻo te reira taʻata i te aroha o te Atua, mea pāpū maitaʻi, e tauturu te Atua, e mea pāpū maitaʻi, e faʻaora mai te Atua iāna, ʻia mau pāpū ʻōna i te haʻapaʻoraʻa i te mau parau atoʻa o tei pāpaʻihia. E ʻite mai tātou i te reira, tē ʻite-atoʻa-hia ra ia i roto paʻi i tā tātou nei ʻīrava 4, teie nei paʻi parau nō tō fenua puʻe taʻata, ʻere ānei? I Taratira, ʻo tei ʻore ānei haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu, e ʻite mai tātou, tē vai ra hoʻi te ʻahu o te parautiʻa, parau tātou te reira ra, te ʻahu ia tā te Metia, e ʻahu pūteatea, tā te Metia e hōroʻa atu nō te feiā faʻaroʻo, faʻaʻahu mai ia rātou, e tei niʻa anaʻe iā ʻoe taua ʻahu ra, auē ia fānaʻo rahi, auē paʻi ia ʻoaʻoa rahi, nōna ʻo tē fāriʻi mai i taua ʻahu ra. E tē vai atoʻa, tē ʻimi atoʻa ra te taʻata te tahi taime, te tahi paʻi hiʻoraʻa, i te hāmaniraʻa i tōna iho ʻahu. E auraʻa parau atoʻa terā, i roto paʻi i te māramarama ra te paʻari o teie nei ao. Tē ʻōpua atoʻa ra te taʻata, hāmani atoʻa paʻi tāna iho paʻi ʻahu parautiʻa. ʻIa au paʻi te mau mea haere ra, ʻaita rā te reira e ʻahu e faʻaora noa i te hōʻē. ʻAore roa, tē haʻapiʻi ra te Pīpīria, hōʻē anaʻe ʻahu. Nō ʻō mai te Metia ra terā ʻahu parautiʻa, ʻo tē nehenehe mau haʻamaitaʻi i te taʻata i tōna ʻatiraʻa i te Atua. E tā tātou e māuruuru nei i teie nei paʻi faʻaararaʻa ʻo tā te Metia e faʻatae atu nei i te mau Teretetiano nō Tarati, e ʻorometua, i roto i teie nei ʻīrava tā tātou. Teie nei te ʻorometua, i hoʻi nei paʻi tātou i roto i tō tātou te tau teie mahana. E tē parau ra paʻi ʻoe, ʻaita paʻi rātou i taʻa ʻē tātou i teie mahana. I te tahi taime i roto i tā tātou pureraʻa, terā paʻi e hōhoʻa noa, formalisme, te vāhi fifi ra, hiʻo anaʻe tātou mea maitaʻi roa. Mea matara te ʻohipa, tē ʻitehia ra te tupuraʻa o te mau faʻanahoraʻa, hōhoʻa terā. Mai te fifi ra i roto i terā huru, ʻAita anaʻe te Atua i roto i terā faʻanahoraʻa. Te fifi o Raotitea, tei hea te Atua tei rāpae, tē pātōtō ra te Atua i te ʻūputa, e ʻū nei, hōhoʻa noa. Terā hīmene, hīmene-noa-hia ra te mau taureʻareʻa, tā Angelo hīmene, e hōhoʻa noa, ā? Teie atoʻa ia tā tātou i teie nei ʻū nei, e ʻere te mea au ʻia parau. Nō reira, tē haere ra rātou i te pureraʻa, tē ʻārue ra rātou i te Atua, hōhoʻa noa rā, tei hea rā tō rātou ʻāʻau, tei rāpae ia, e ʻere ia tei roto i te hinaʻaro o te Atua, e te reira te peʻapeʻa, te Papi Willie, ā? E aha te manaʻo o Papi Willie? E, ʻaita ʻua mā, ʻua tano te reira mau tātararaʻa tā ʻoe o te ʻohipa e hoʻi o te tupu nei te mahana. Teie nei hinaʻaro e hoʻi mai Maʻata Meti i te manaʻo o te pāpā i niuniu mai. I te mea ra e hiʻo na e vau te haere i ra paha te pāpā. Hinaʻaro rā e tāparu i te pāpā e faʻaʻore mai paʻi ia tā mātou hara mai te peu ē, tei niʻa ʻoe i te reira vairaʻa i teie taime. Terā parau tā ʻoe e parau ra ē, ʻaita i māramarama te parau Tahiti. ʻAita mātou e parau ra i te reira parau ē, ʻaita e māramarama ra te parau Tahiti. Te parau roa i ʻarau aʻe nei, mea ʻōhie aʻe nāʻu ʻia parau i roto i te reo farāni. Mea taʻa ʻē ia te reira. ʻAita vau e parau ra ē, e mea māramarama ʻore te reo Tahiti. E, ʻia haere mai tātou i mua, tē parau atoʻa ra ʻoe ē, ʻua parau paʻi mātou mai ʻō nei atu, terā paʻi parau tā ʻoe e parau ra, e faʻaea paʻi te parau ē, tei ia mātou te parau mau. ʻAita mātou i parau aʻe nei mai ʻō nei atu ē, tei ia mātou te parau mau. ʻEiaha paʻi ʻoe e hāmani i te ʻāʻamu. Hāmani ʻoe i te parau, tā ʻoe e faʻaroʻo ia mātou ʻia parau, e ʻo te reira ia tā ʻoe e ʻia parau. Māuruuru maitaʻi, nō reira. Te mea traduit, te mea traduit, ē? Te tahi mea tāʻu e hinaʻaro e parau ia tātou, e tātararaʻa teie, mai roto atu i teie māʻa parau iti, ā. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, le côté vivant de Sardes protestant. La parole de Dieu est cachée durant les ténèbres de long siècle de Thyatire, était remontée à la lumière pour éclairer les peuples des nations. Le christianisme fut scindé en deux. La réforme protestante donna un coup de départ au christianisme. L'Allemagne et l'Europe lurent avec avidité les écrits du jeune réformateur Martin Luther. Des princes et des peuples entiers se sont rangés autour de Luther pour défendre l'évangile pur. E, i roto i te tau a orahia mai ai e te ʻĒtārētia nō Tuatira, ʻua ʻiteahia mai te tupuraʻa mai teie reformatio, ʻoia hoʻi ʻo Maratino Rutero. ʻO tei faʻatupu i te tahi reformatioraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata Porotetani, ʻia nehenehe te taʻata Porotetani ʻia vai i niʻa iho i tōna tāʻamuraʻa, i niʻa iho i tōna Atua. E i teie mahana, tē peʻapeʻa nei te mau manaʻo, ʻaore rā te manaʻo ʻia hiʻo i te ʻohipa o tē tupu nei i teie mahana mai te mea ra, te iʻoa noa e Porotetani, ʻaita rā i pātoʻi i te hape, ʻua vaiiho noa i te hape ʻia ō mai i roto i te ʻĒtārētia i teie mahana. Te tahi o te fifi rahi e ʻiteahia nei i teie mahana. Māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe ia tātou, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te fifi o te ʻĒtārētia, ʻua vaiiho rātou i te mea faufaʻa roa aʻe i roto i te parau. E tē tāpeʻa mai ra i terā manaʻo tā ʻoe e parau, terā paʻi ʻevaneria pōraʻa ʻore, hein, l'évangile pur. Terā ʻevaneria mā, tei porohia e Rutero. E aha terā ʻevaneria mā, te ʻorometua Steven, terā ia nā taʻo e toru e parauhia ra ē, terā paʻi ia sola fide, sola gratia, sola scriptura, e aha tōna auraʻa? Pīpīria, Pīpīria anaʻe, faʻaorahia tātou i te faʻaroʻo, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua. E te reira te ʻevaneria tei faʻaʻitehia mai e Rutero i terā tau, e teie mahana, ʻua morohoi roa te reira faʻanahoraʻa, te peʻapeʻa ia, te mea ia e peʻapeʻahia ra e tātou i teie mahana, e au ia tātou i māramarama ai, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua, e ʻere nā roto i tā tātou ʻohipa, haʻaparautiʻahia tātou maoti i te faʻaroʻo, e ʻere nā roto i tā tātou ʻohipa, e te Pīpīria, te Pīpīria, te Pīpīria anaʻe, e ʻaita atu e parau. tā tātou e nehenehe e rave, nō te arataʻiraʻa i te taʻata i roto i te hinaʻaro o te Atua, te parau ia tō tātou Atua. Nō reira, e te reira te mau manaʻo o tō ʻorometua Steven, tē au ia tātou ʻia faʻaitoito i te ʻĒtārētia, mau taʻata atoʻa, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, ʻeiaha i roto i te mau peu tumu o teie nei ao, ʻeiaha i roto i te mau faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra i mūtaʻa iho ra, ʻaita, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, tō ʻorometua Steven. E reira tātou e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea i te hōʻē matahiti, ʻua tae mai te ʻevaneria i Pōrīnetia nei. E? Taeraʻa mai paʻi nā niʻa i teie nei mea faʻaora o teie nei paʻi pahi, pahi tāʻie, ʻua ʻite tātou i te reira parau. Te Duff, e taeraʻa mai teie nei ʻevaneria, nehenehe parau e faʻaruʻe atu ra, ʻua faʻaruʻe te nūnaʻa māʻohi i te hīroʻa tumu, parau paʻi tātou haʻamoriraʻa i niʻa i te marae, ʻua ʻite tātou, ʻua ora mai tō tātou nūnaʻa i te tura, mai te reira hoʻi ia te ʻāmui. Taeraʻa mai ra te ʻevaneria, mea nā reira ia te haʻamataraʻa, e ʻere te mea ʻōhie, ʻite mai tātou te mau ʻōmuaraʻa, te haʻapaʻoraʻa o te ʻevaneria. Terā rā, tae mai nei te mau mitionare, e rā nei, mai te mau fenua e Peretāne mā, haere mai nei i Pōrīnetia nei, haʻamata atu ra i teie nei haʻapiʻiraʻa nō te parau a te Atua. E mai te reira te mea haere marū noa mai nei, mea nā reira tiʻatiʻa mai nei te mau faʻaroʻo, i niʻa i tō tātou nei pae fenua i Pōrīnetia nei, terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo, maoti te taeraʻa mai te ʻevaneria. E hiʻo mai tātou, ʻevaneria, e parau ʻoaʻoa te reira. E haʻamoʻe, faʻahaʻamanaʻo noa paʻi ia tātou, e parau ʻoaʻoa terā, nō te ʻohipa maitaʻi tā te Atua i rave nō tātou te feiā hara, e ʻua pūpū mai ia Ietu Metia e tāraʻehara, e tūtia, faʻaoraraʻa te taʻata ʻo tei fāʻi i tāna paʻi hara, e tei tātarahapa, ʻaita e fānaʻo noa ē, i te faʻaroʻo, i te fāriʻi mai te ora, nō roto mai ia Ietu Metia, te ora mure ʻore. ʻIte mai tātou, terā ia, parau tātou e parau ʻoaʻoa tō te ʻevaneria, e haere noa i roto i te nūnaʻa, e ʻua ʻite hoʻi tātou, te tahi mau taime, nehenehe hoʻi te taʻata e fifi. Terā rā, tē vai noa ra paʻi te maitaʻi o te Atua nō te faʻaitoitoraʻa, mai terā paʻi tā Ietu i faʻaitoito nei i tā tātou nei tumu parau, i te ʻĒtārētia nō Tarati, e hiʻo mai tātou, nehenehe tō ʻoe parau ē, tē vai noa atoʻa ra tā te Atua faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie nei mahana, ʻia mau maitaʻi i teie nei ʻevaneria, nehenehe roa, maitaʻi roa o tā te Atua i vaiiho mai ia tātou i Pōrīnetia nei. Te tahi mau manaʻo e tino te mea ʻorometua. E māuruuru maitaʻi te ʻorometua, ʻia hoʻi na tātou i roto paʻi i te parau nō te taeraʻa mai te ʻevaneria i ō tātou, i te pae nō Māti, matahiti 1797, e parau paʻi ia tātou i te matahiti, fātata ia 219 matahiti i te ʻevaneria e tae mai i ō tātou, e te vāhi peʻapeʻa, tē hoʻi faʻahou ra tātou i roto i te faʻanahoraʻa o te marae, te mau faʻanahoraʻa o te peu tumu, te faʻaitoitoraʻa nō mātou, nō tātou i te poʻipoʻi, e hoʻi i roto i te parau a te Atua. ʻĀmene. Pārahi tātou i roto i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, i roto i te parau o te hinaʻaro o te Atua nō tātou. E ʻia hoʻi na tātou i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra paʻi ʻo tē riro iāna te rē ra, e faʻaʻahu vau iāna i te ʻahu pūteatea, e ʻore roa vau e parai i tōna iʻoa i roto i te puta ora, e faʻaʻīhua rā vau i tōna ra iʻoa i mua i te aro o tō tātou Metua, i mua hoʻi i tāna ra mau merahi. Tō ʻorometua Steven, mea nehenehe, faʻaʻī ʻoia i tā tātou hara i mua i te Atua, mua i te mau merahi. E te parau, e terā paʻi parau, eʻita vau e parai i tōna iʻoa i roto i te puta ora. Tāna auraʻa, eʻita vau e tātara i te iʻoa o terā taʻata ʻo tei ʻahu i te ʻahu pūteatea o te Metia, i roto i te puta ora. E nā Ietu e faʻaora ia tātou, tō ʻorometua Papi Willie, mea nehenehe roa tā tātou parau i te poʻipoʻi. ʻOia. E te tahi manaʻo tāʻu i ʻapo mai, mai roto mai te reira manaʻo tāʻu e faʻahiti ra. E te parau ia nō te mahana tāpati, ʻere? Te taeraʻa mai paʻi te ʻevaneria i niʻa i tō tātou fenua i Tahiti nei i te reira tau. I te pae nō Māti, matahiti 1797. ʻUa haʻapiʻi te mau taʻata Paratāne i te mau taʻata māʻohi, ʻia aurarohia te parau nō te tāpati mahana hitu. ʻEiaha rā i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. Nā vai te reira parau i haʻapāpū mai, nā te ʻāʻamu, e ʻua pāpaʻi atoʻa teie taʻata, parau paʻi tātou ē, ʻo Paulo Mazet. ʻUa pāpaʻi ʻo Paulo Mazet te tahi manaʻo tōna nō te tururaʻa i te reira parau tāʻu e parau atu nei ia tātou. I roto i terā puta e parauhia E ui Tatorita. I roto i terā parau ē E ui Tatorita i te ʻapi 217. Tē nā ʻō ra terā manaʻo tō Pauro Marcelo, tē faʻaroʻo mai ʻoutou te mau taeaʻe, te mau tuahine, tae noa atu ia tātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi. Tē parau ra ʻo Pauro Marcelo, i tō te mau poro ʻevaneria Porotetani taeraʻa mai Tahiti nei i terā tau, ʻua haʻapiʻi rātou i te mau taʻata Tahiti ʻia haʻapaʻo i te mahana māʻa ei tāpati, ʻeiaha rā te mahana o te Fatu, teie ia mahana i teie mahana, ʻere? E ʻo tē nā reira noa nei ia te mau Petania e tae roa mai i teie mahana. Tē ui roa nei muri iho ē, e nā hea atu ra tātou i teie mahana? ʻOia hoʻi, nā hea atu ra te mau taʻata Porotetani i teie mahana? ʻUa faʻaruʻe i tā rātou haʻapiʻiraʻa tei haʻapiʻihia mai e te mau taʻata Paratāne, e ʻua peʻe i te haʻapiʻiraʻa tā te ʻĒtārētia Tatorita i haʻamana, e tāna i haʻamau. Nā hea tātou i teie ʻohipa? ʻUa vai te mau haʻapāpūraʻa i teie mahana i mua i tō tātou mata, te feiā e faʻaroʻo mai ra, e parau mau, mai te peu e ʻere te parau mau, ʻāri atu i te vāhi nō reira mai teie puta te neneʻiraʻahia, ʻa taiʻo i roto. I roto i te ʻapi 15. Tē nā ʻō ra te hōʻē tuhaʻa i roto i te puta, te uʻi Tatorita, tē nā ʻō ra teie parau ē, tē vai ra ānei te hōʻē ʻīrava i roto i te Pīpīria ʻo tei faʻaʻite i te monoraʻahia te mahana hitu, e te mahana mātāmua o te hepetoma? Tē pāhono ra ʻo Pauro Marcelo ē, ʻaita roa, nā te parau vaha noa i parau i te reira parau. Terā te tahi manaʻo e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, te ʻorometua Steven, e pūʻohuraʻa i te piʻiraʻa tā Ietu i te ʻĒtārētia nō Taratia, tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau ra i te mau ʻĒtārētia ia tātou i teie mahana. Te faʻaitoitoraʻa tā Pauro, tā Ietu i hinaʻaro ra ia tātou, ʻia pārahi tātou i roto i terā ʻahu pūteatea tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te Metia, e rave nei tātou i te hinaʻaro o te Atua, te ʻorometua Steven. ʻOia, hiʻo anaʻe tātou mai te ʻōmuaraʻa mai te ʻĒtārētia mātāmua, haere roa mai paʻi i roto i te ʻĒtārētia tā tātou hiʻo nei i te pene toru, e tae anaʻe hoʻi i te mau tuhaʻa riʻi hopeʻa o te mau ʻīrava, e pinepine tātou i te ʻite i terā parau ē, e tariʻa tōna ra, e pinepine paʻi terā parau i te hoʻi mai te faʻahitihia i roto paʻi i te ʻīrava, e tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻĒtārētia ra. E hiʻo mai tātou i terā parau Vārua, haʻamanaʻo hoʻi tātou, tē hoa nehenehe e haʻamoʻehia, terā parau tei ana ra paʻi ia nō Vārua toʻo e hitu. Te anatae ra o terā parau e toʻo hitu, mai tā ʻoe tātara mai nei i te poʻipoʻi ʻorometua, te paʻari hope roa, e ʻaita atu paʻi e vai ra i niʻa aʻe, te Atua. Te Atua anaʻe ra taua paʻari ra. E tā tātou ia, tā Ietu atoʻa ra i hinaʻaro e faʻaitoito i teie nei ʻĒtārētia nō Taratia, e te faʻaitoito atoʻa mai ra ʻoia ia tātou atoʻa i teie nei mahana, e tūruʻi anaʻe i niʻa iho i te Atua, nehenehe e parau e matara nō te mau ʻūputa atoʻa. E tūruʻi anaʻe i niʻa iho i te Atua. Terā rā, ʻua ʻite atoʻa tātou, mea rahi atoʻa te mau mārairaʻa a te ʻenemi. E te parau atoʻa ra, e nehenehe atoʻa tūruʻi noa atoʻa i niʻa iho ia tātou iho. Tei ʻō te vāhi ʻia tātā, mai terā atoʻa vāhi manaʻo tāniuniuhia mai ʻaruʻera. E tite mai, e tūruʻi iho ā te manaʻo o te taʻata ʻia tūruʻi noa i niʻa iho ia tātou. Tae te auraʻa, e nehenehe atoʻa ʻoe e tūruʻi i niʻa iho noa paʻi i tā ʻoe iho parau-tiʻa, terā atoʻa vāhi peʻapeʻa ra, ʻaita paʻi te parau-tiʻa a te taʻata e faʻaora i te hōʻē noa. ʻAita e parau-tiʻa tā te taʻata. ʻAita e parau-tiʻa tā te taʻata. Faʻaʻōhie nō tātou i te parau ā. Tā Ietu Metia anaʻe te parau-tiʻa, nehenehe tātou e fānaʻo i te ora. Nō reira, faʻahou ā, tē faʻahiahia nei tātou i te huru o te Metia, i mua paʻi i nā ʻĒtārētia, tā tātou i rātere mai, haere roa mai i teie nei poʻipoʻi, tē aʻo ra Ietu Metia, terā rā, tē haʻamāuruuru atoʻa ra, ā? E piti paʻi ia, e piti paʻi ia. E te faʻaitoito atoʻa ra, ā? E te faʻaitoito atoʻa ra paʻi. E ʻere paʻi e te faʻaʻite noa ra paʻi e tōna hape, e oti nei nā, ʻaimi atu terā ʻoe nō ʻoutou. ʻAita, ʻaita nā reira te mea te mau ʻīrava tā tātou i ʻō mai, ā. ʻAita e ʻoe, e arataʻi, e aroha, nā roto i te marū, te maitaʻi, tā Ietu ia e faʻahitihiti nei. Nō te aha, te hinaʻaro, e hinaʻaro rahi hoʻi tō Ietu, ʻia maitaʻi teie nei mau taʻata, e hau atu hoʻi ra, ʻia fānaʻo rātou i te ora mure ʻore. Tā tātou ia māuruuru. Te reira, māuruuru maitaʻi, e tē hoʻi ra tātou i roto i te manaʻo tā ʻoe te ʻorometua Steven, e faʻaitoito mai ia tātou, e riro tātou e pūʻohu ai tō tātou manaʻo i niʻa i teie parau, nā tātou te ʻĒtārētia nō Tarati, e tē taʻa ra ia tātou i te faʻahaparaʻa a te Atua, nō te mea ʻua vaiiho te taʻata i tā te Atua, ʻua rave mai i tāna iho. ʻAita e parau tiʻa tā te taʻata, te ʻorometua Steven, ʻaita e parau mau tā te taʻata, te Atua ra i te parau mau. E i roto i tāna Pīpīria e faʻaʻite mai te Atua ia tātou ē, nā hea tātou i te tiʻaʻau i te reira maitaʻi nō tātou i roto i te hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa i teie mahana, e tei roto tātou i terā anotau hopeʻa, tiʻa atu ai tātou i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, Papi Willie. E, nā reira, e mea i roto i te tahi manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti. I roto i te Timoteo 2, te pene 4, e te ʻīrava 3. Timoteo 2, te pene 4, e te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, tē vai atu ra hoʻi te tau e ʻore ai rātou e fāriʻi ai te parau mau. Nō te ānuenue o tō rātou tariʻa e haʻaputu ia rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou iho hinaʻaro. ʻĪrava 4, nā ʻō ra ē, e fāriu ʻē hoʻi tō rātou tariʻa i te parau mau, i reira e ʻōpaʻi te Atua ai, i niʻa i te fāpura. Nā hea tātou i teie? Tāpiri noa tātou i tō tātou vaha, ʻaore tātou e parau i te mau parau faʻahiahia. Tā Pauro e faʻahiti ra i tāna tamaiti vāʻamu ia Timoteo. E riro atoʻa teie mau parau ei faʻaitoitoraʻa ia rātou, tei roto i te reira tāfifiraʻa i teie mahana, ʻaita atu e parau mau e vai nei, maoti rā, e hoʻi mai te Atua ra. E hoʻi mai te Atua ra, tē rahi ra tō te Atua aroha ia tātou. ʻAita atu e, maoti rā, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo faʻaitoito pūʻohuraʻa i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi? E manaʻo pūʻohuraʻa i roto i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi. Mai te peu ē tē vai ra ā te taime e toe nei nō tātou ʻia hoʻi i te Atua ra. Tē fāriʻi ra te Atua i te reira taime. ʻEiaha rā ʻia mahemo te taime, e piri i te ʻūputa o te aroha i niʻa. ʻAita tā ʻoe faʻaʻoreraʻa hara faʻahou i te reira taime, ʻaita e nehenehe faʻahou tā te Atua e rave i te tahi ʻohipa nō ʻoe. Terā ia parau tā Ioane e faʻahiti i roto i te ʻApotarupo i te taime, vai noa atu i te moʻa ra ʻia moʻa noa na, e vaiiho noa atu te viʻiviʻi, ʻia viʻiviʻi noa na. ʻIa maitaʻi mai te Atua ia tātou. Te ʻorometua Steven, te tahi manaʻo pūʻohu nō tātou i teie poʻipoʻi. E nehenehe te ʻoto e te tahi mau ʻīrava, e pūʻohuraʻa e faʻaitoitoraʻa, e haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i terā paʻi ʻīrava iti, i roto i te Ioane pene 14, tāpaʻo e parau ʻo vai te parau mau, e te pāhono roa Ietu i roto i te ʻīrava 6 i te Ioane pene 14, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora, e nō reira te taʻata e haere mai i te Atua ra, e haere atu nā roto iāna ra, ā, e maitaʻi ʻoia. Nō reira, terā ia te tahi mau ʻīrava iti nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua, māuruuru maitaʻi mau taeaʻe, mau tuahine, tō ʻoutou hōroʻaraʻa mai, tō ʻoutou taime, i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, i roto i te ʻāʻamu nō tātou i te poʻipoʻi, i te ʻĒtārētia nō Tarati, e faʻaitoitoraʻa nō tātou, terā ia parau tā Ietu i parau ra e mau pāpū, mau pāpū e tae atu i te hopeʻa, e faʻahou mai te Atua ia tātou i te ʻahu teatea. Tē nā ʻō ra te tahi manaʻo nō tātou, e pūʻohuraʻa, e tā tātou atoʻa ia pure, i roto i teie hora nei. ʻApotarupo i te pene 22, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra ē, ʻo vau ʻo Ietu, e ʻua tono atu vau i tāʻu mau merahi, e faʻaʻite ia ʻoutou i roto i te mau ʻĒtārētia i teie nei mau parau. ʻO vau te tumu o te huaʻai o Tavita ra, e te fetiʻa poʻipoʻi ʻanaʻana ra. E te parau ra te ʻīrava 12 ē, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa, tei au i tāna ra ʻohipa. I niʻa hoʻi teie parau mau taeaʻe, mau tuahine, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, ʻia hia te Atua e fārerei tātou ananahi, haʻamaitaʻi faʻahou ai tātou i tō tātou Fatu. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.